12 türlü, nicä senin telefonun diiştirer seni. Sän mi kontrol edersin kendi telefonunu, osa senin telefonun mu kontrol eder seni? Birkaç yılın içindä, nicä peydalandı smartfonnar, onnar kapladılar bütün dünneyi hem insannarın fikirlerini. Biz uyuyêrız onnarlan, gezeriz onnarlan, işleeriz onnarlan. Telefonsuz yaşamamızı hiç düşünmeeriz, nicä yaşayacez. Bibliyada 1 Korinflilerä 6. başta 12. sırada yazılı, ani herbir işlän var nicä kullanayım, ama herbir iş bana faydalı diil. Şindi 12 adım, nicä bizi diiştirer bizim telefonumuz. İlk, bizim zor tutmaa dikkatımızı bir uurda. Demäk, bän arabayı götürerim ya da bir iş yapêrım. Herzaman mesaj geldiynän bana, telefonum baarêr, açêrım, bakêrım. Zor dikkatımızı tutmaa. Biz kendi saalıımıza taa az önem vereriz. Zerä taa az uyuyêrız, taa az gezeriz. Başımız acêr, gözlerimiz acêr, ama dayanêrız, zerä isteeriz taa biraz telefoncuumuza bakmaa. O kadar severiz onu. Üçüncü. Biz isteeriz, bizi tez, tez, tez metetsinnär. Taa portretimizi, fotografımızı, videomuzu ya da fikirlerimizi yazdıynan. İsteeriz taa çok layk toplamaa. Ama unutmayın bizim videomuza da layk koymaa. İsteeriz bizim için yazsınnar, komentariy yazsınnar. Biz tez, tez isteeriz metetsinnär bizi. Dördüncü. Biz başlêêrız yazmaa yannışlıklarlan. Zerä yannış yazarsan da telefon doorudacek. Telefonsuz sıra geldiynän kalemlän yazmaa, biri doorutmayacek. Düşün. Beşinci. Biz okuyêrız, sesleeriz, siirederiz informaţiya hem bilgilär, angılarını kimsey dä artık hazırladı da bizä verdi. Biz kendimiz hazırlamêêrız, kendimiz analiz etmeeriz. Kimsey dä herşey yaptı, sän sade aç, bas, siiret, inan. Kritika olarak düşünmää unudêrız. Altıncı. Biz isteeriz benzemää ona, ne biz severiz göreräk internettä. Demäk, kimsey dä rubasını sevdik, bän dä isteerim ölä olsun bendä. Moda girer dünneyä telefonnar aşırı. Edinci. Biz olêrız yalnız. Dostlarımızı, aylemizi bir tarafa brakıp, yalnız kalêrız. Zerä telefoncuklan bilä bän yalnız kendimi duymêêrım. Sekizinci. Saklı günahımız varsa, saklı günahımız varsa, telefonnan var nicä çok zaman bu günah içindä bulunalım. Da hiçbiri bilmeyecek dä. İleri telefonnar yokkana bu iş zordu. Dokuzuncu. Dolayımızda büük bir dünnä var. Da bu kadar çok bilgi, çok informaţiya herbir taraftan girer bizim fikirimizä. Da biz dolaşêrız, karışêr kafamız, da biz başlêêrız inanmamaa bir şeyä. Biz kaybederiz yaşamanın maanasını. Düşünün, çok bilgidän biz taa çok bilelim lääzım, ama açan çok bilgi türlü taraflardan hiç durmadan geler fikirimizä, biz kaybederiz maanayı karışmalıktan. 10. Biz herzaman isteeriz ekli olmaa onlayna. Olmarsak ekli, biz duyêrız, ani biz kaybederiz bir şey pek, pek, pek önemli. Onuştan herzaman isteerim baalı olayım. 11. Telefonnar aşırı bizi güderlär hem götürerlär nereyi lääzım. Pek kolay. Kim propaganda isteer yapmaa bizim üstümüzä, telefonnar en büük instrument onun elindä. Onnar aşırı herbir insanın fikirinä sokêr ne isteer. Kuşku durun. Hem 12., bitkinci. Telefonnar için biz unudêrız vakıt için hem er için, neredä bulunêrız. Sizdä var mı oldu ölä? Saatlarca telefonunda olduynan unutmuşsun vakıda da bakmaa, unudêrsın artık neredä bulunêrsın da. Biz yaptık bu İi Çoban videosunu 12 adım için, nicä bizim telefonnar bizi diiştirerlär. İi tarafta da, kötü tarafta da. Siz beendiseydiniz bu videoyu, koyun layk, yapın repost. Kalın saalıcaklan. Unutmayın, ani Bibliyada yazılı: herbir işi var nicä yapayım, ama hepsi bana faydalı diil. Düşünün. Biz yapêrız İi Çoban kanalında videoları, çalıştırasınız fikirinizi. Biz dä çalıştıralım onu. Herbiri düşünsün, annasın hem gelsin Allaha. Kalın saalıcaklan. Derin işlär için düşünün.